pagi anak-anak semuanya. Salam sehat. Tuhan memberkati. Apa kabar? Luar biasa. Tetap semangat untuk hari ini. Pagi tadi bangun tidur sudah berdoa belum? Sudah. Semua sudah sarapan? Pasti. Oke. Kalau begitu kita tepuk semangat dulu. Tepuk semangat. Oi, oi. Oi, oi. We are the best. We are the best. We are the best, the best, the best. Yes. Oke. Anak-anak, hari ini kita melanjutkan belajar kita, yaitu dengan tema binatang. Binatang yang hidup di darat. Kita akan mengenal kucing. Di rumah punya kucing? Iya. Wah, lucu ya kalau punya kucing ya. Kucing adalah binatang ciptaan Tuhan yang hidupnya di darat atau disebut dengan binatang darat. Kucing itu sendiri adalah binatang yang suka makan daging. Khususnya dia senang dengan ikan, karena ikan itu berbau amis, jadi kucing menjadi lebih suka makan ikan. Nah, kucing itu mempunyai mata ada 2, mempunyai telinganya 2, lalu kakinya ada 4. Nah, ketika kucing itu dia berlari, biasanya ekornya itu bergoyang-goyang ya. Nah, ekornya itu ternyata digunakan untuk keseimbangan. Nah, hari ini anak-anak nanti akan belajar menggambar bentuk kucing. Bentuknya yang sederhana saja, dari bentuk oval, itu bentuk badannya, lalu bentuk lingkaran itu bagian kepalanya, lalu bentuk segitiga adalah bagian telinganya, dan lengkung di belakang adalah untuk ekornya. Lalu kakinya dibuat garis-garis 2, lalu ditutup ya. Kakinya kucing ada 4. Oke, dicoba, nanti dibantu sama mama ya. Yang berikutnya anak-anak akan menyebutkan atau bercerita tentang kucing ya, kucing kesayangan kalian yang kalian punya kucing. Oke, tetap semangat, selamat mencoba. Kita mulai menggambar kucing dengan membuat bentuk oval atau lonjong ya. Terus bagian kepala bentuk lingkaran. Untuk telinga dibuat bentuk segitiga 2. Lalu bagian matanya lingkaran kecil ada 2. Diberi segitiga untuk mulutnya. Lalu ada garis-garis kecil, garis lurus untuk kumisnya. Kita mulai buat kakinya, garis 2 ditutup, garis 2 ditutup, garis 2 ditutup lagi, garis 2 ditutup. Nah, kakinya ada 4. Kalau sudah selesai, kita buat bagian ekornya, garis lengkung. Garis lengkungnya ada 2. Selesai kucingnya. Kita akan berikan warna supaya cantik ya. Kucingnya diberi warna kuning. Oke, warnanya dengan rata, rapi dan teliti. Bagian kepala juga, telinga, kaki dan buntut. Nah, ini karena kucingnya belang-belang, kita kasih garis. Ini bagian mata dan mulut. Oke, selesai.